Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala berada di bulan Ramadan al-Mubarak, malam-malam pertama atau hari-hari pertama di bulan Ramadan adalah malam di mana Allah Subhanahu wa taala menjadikan 10 pertama sebagai bulan rahmat atau hari-hari tercurahnya rahmat. Atau 10 hari yang kedua katanya maghfirah, pengampunan dari Allah. Tidaklah seseorang itu mendapatkan ampun kecuali dirahmati terlebih dahulu. 10 akhir yang ketiga katanya idqun minan nar, dibebaskan daripada api neraka. Tidak dibebaskan seseorang daripada api neraka kecuali setelah diampunkan terlebih dahulu. Baginda Rasulullah bersabda tentang bulan Ramadan, awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu idqun minan nar. Bulan Ramadan pertamanya rahmah, pertengahannya maghfirah, penghujungnya pembebasan daripada api neraka. Meneruskan pengajian kitab Al-Hikam Imam Ibn Athaillah Sakandari, dalam kata-katanya beliau mengatakan pada hikmah al-thani wa thalathun ba'da al-mi'atain, hikmah yang ke-232. Qala radhiyallahu anhu, liyaqilla ma tafrahu bihi yaqilla ma tahzanu alaih. Liyaqilla ma tafrahu bihi yaqilla ma tahzanu alaih. Bersedikit-sedikitlah ke atas hal-hal keduniaan yang menggembirakan kamu, maka kamu juga akan bersedikit juga bersedih ketika kehilangan dunia yang kamu suka. Katanya, bersedikit-sedikitlah kamu untuk bergembira akan hal keduniaan, maka akan bersedikit juga kamu bersedih bila hilang keduniaan itu. Berbicara tentang sikap manusia dalam kehidupan di dunia ini pada gembira, yang ia membawa kesedihan. Setiap kegembiraan kepada keduniaan yang berlebih, maka dia bersedia untuk merasakan kesedihan yang berlebih bila kehilangan akan keduniaan itu. Semakin berkurang rasa kegembiraan kepada keduniaan yang dimiliki, semakin berkurang juga rasa kesedihan bila kehilangan keduniaan itu. Dikatakan ada sebagai contoh, ada seorang membawa bekas yang begitu cantik, berharga, bernilai, yang dia hadiahkan kepada seorang raja. Katanya ia terbuat daripada permata. Nah, seorang raja maka diberikan satu hadiah yang berharga daripada permata, yang tidak pernah terlihat keindahannya seperti permata itu berupa cawan. Fafarihal maliku bihi farahan syadidan. Maka raja tadi sangat gembira karena mendapatkan hadiah perhiasan terbuat daripada permata yang tak pernah dilihat seindah pemberian dan hadiah tersebut. Faqala li ba'dil hukama, raja tadi bertanya kepada ahli hikmah, kaifa tara hadha, bagaimana menurut kamu perhiasan ini? Katanya, qala arahu musibatan wa faqra, aku nampak hadiah ini adalah satu musibah dan kemiskinan. Seseorang yang mendapat hadiah itu gembira, lebih-lebih kalau hadiahnya berharga, maka sepatutnya dia justru memiliki dan bersedia untuk menjual, untuk mendapatkan uang daripada barang yang berharga itu kalau dijual. Tapi ahli hikmah itu mengatakan arahum usibatan wa faqra. Saya melihat hadiah ini
satu musibah dan kemiskinan. Qal wa kaifa dhalik? Macam mana kamu berkata begitu? Qal in inkasara kanat musibatan. Kalau hadiah berharga yang ini pecah, maka itu musibah kepada kamu, la jabra laha. Tidak ada yang dapat menggantikan atau tak boleh diperbaiki. Barang sudah pecah, macam mana akan diperbaiki? Dengan begitu, kamu sedih. Sebab barang yang kamu suka pecah. Maka ini satu musibah. Wa in suriqa sirta faqiran ilaih. Kalau barang ini kena curi, maka kamu akan merasa perlu kepada barang itu. Kamu akan suruh orang cari tangkap pencuri. Nah, kalau jumpa, okeylah. Kalau tak jumpa, maknanya kamu dalam keadaan perlu kepada barang yang kamu sukai itu. Miskin kepada barang itu. Walam tajidhu mithlahu. Dan kamu tak akan jumpa lagi di tempat lain. Ya, mungkin kalau barang itu boleh dijual di tempat lain, dia boleh beli duit je sendiri, ambil tu. Boleh dapat lagi. Sebab masalahnya suka. Duit bukan, tapi suka. Kalau sudah barang itu tak ada tempat lain, boleh macam mana? Wa qad kunta qabla an yuhmala ilaika amina minal musibati wal faqri. Sementara kamu sebelum barang ini kamu miliki, kamu tidak berhadapan dengan musibah dan kamu tidak berhadapan dengan keperluan kepada barang itu. Yani kalau kita tak punya, raja itu tak punya barang itu, dia okey je. Bila timbul masalah ketika barang itu datang. Apa masalahnya? Suka dan perlu. Bila suka pecah, dia geram. Kalau barang itu pecah, yang dia sukai, tak boleh lagi diperbaiki, dia geram. Musibah. Kalau kena curi, dia tak boleh ambil balik dan tak ada orang jual. Maka dia pun perlu. Dengan begitu dia stres, terganggu emosinya. Sementara sebelum barang itu datang kepada kamu, kamu tak ada musibah untuk suka kepada barang itu. Tak ada pun perlu kepada barang itu. Fattafaqa anhu inkasar al-qadahu yawman. Maka barang yang berharga tadi satu hari jatuh pecah. Fa'adhumat musibatul maliki fi. Raja tu jadi stres. Nak beli baru tak ada orang jual. Dia sayangnya barang tu andailah dia tak pecah, terganggu, dia stres. Apa sebab? Suka kepada barang tersebut. Wa qala sadaqal hakim. Betul itu kata-kata ahli hikmah itu mengatakan barang ini membawa musibah dan kemiskinan, laitahu lam yuhmal ilaina. Andailah barang itu tidak dibawa kepada aku. Jadi aku tak perlu nak stres, nak fikir, tak perlu aku nak cari. Contoh ini menggambarkan kepada kehidupan kita di dunia atas apa yang kita sukai. Ia sekadar mana kita suka kepada sesuatu, sekadar itu kita bersedia untuk berhadapan dengan kehilangan sesuatu yang kita sukai dengan mengundang kesedihan setara dengan kegembiraannya. Liyaqilla ma tafrah bihi, yaqil ma tahzan alaihi. Hendaklah kamu bersedikit-sedikit dalam bergembira ke atas apa yang kamu miliki daripada keduniaan. Bila kehilangan apa yang kamu miliki itu, sedihnya kamu juga sedikit. Kita berhadapan dengan orang yang kehilangan orang tersayang, contohnya. Bergantung kepada sejauh mana kita sayang kepada orang itu. Ya, kata orang, cinta itu bukan dikawal, tapi dia mengawal, dia sendiri datang. Tetapi kita boleh naturalkan kesukaan dan cinta itu dengan bimbingan daripada agama, daripada syariah. Katanya, ahbib habibaka hawnam ma sa'ayyakuna baghidaka yawman ma, wa baghidaka hawnam ma sa'ayyakuna habibaka yawman ma. Sukailah siapa saja yang kamu sukai, cintailah siapa saja yang kamu cintai.
Boleh jadi satu hari dia akan menjadi musuh kepada kamu. Maknanya bersederhanalah kamu dalam menyukai seseorang. Bila berubah menjadi musuh, tidaklah kamu berhadapan dengan musibah besar kerana kamu tidak terlalu berlebihan dalam menyukai. Bencilah kepada siapa yang kamu ingin benci. Boleh jadi satu hari dia akan menjadi kawan rapat kepada kamu. Bila tidak suka kepada orang, jangan terlalu. Jangan komen dekat Facebook yang berlebih-lebihan. Esok nampak minum kopi bersama macam mana? Keluar itu komen yang dulu itu maki hamun apa semua kan. Sekarang katanya sudah bersama. Berapa banyak contohnya pun juga dekat televisi macam-macam. Dulu kado apa semua maki. Sekarang sudah duduk semeja. Sudah ini kawan kamcing dan yang dulu-dulu mana itu kata-katanya. At-tawassut khairul umur awsatuha. Sebaik-baik perkara adalah yang bersederhana. Wa hakadha diajarkan kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika didatangi oleh Jibril alaihi salam, dan ini dijadikan sebagai konsep dalam hidup, prinsip dalam hidup untuk hidup tenang, sakinah dalam hidup. Katanya Jibril datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya, "Ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh." Cintailah siapa saja, tapi kamu kena yakin kamu pasti akan berpisah dengannya. Ya kamu dulu pergi, atau orang yang kamu sayang pergi dulu. Tidak berlebihan, supaya kita tidak melampau bila kehilangan orang kita sayang pada tekanan, stres, dan sebagainya. Ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh. Cintailah siapa saja kamu cintai, tapi kamu kena yakin, bersedia, satu hari kamu akan berpisah dengannya. Yang kedua, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi. Buat apa saja yang kamu ingin buat. Buat apa saja yang kamu ingin buat. Tapi ketahuilah kamu akan dibalas sesuai dengan perbuatan kamu. Pastikan dalam kita bertindak, itu menimbang resiko. Yani ke depan apa saya dapat. Ya kan? Kita dalam berpikir itu bukan hanya yang ada di hadapan, tapi resiko. Daripada orang tekan minyak laju, seronok, tapi resikonya kalau apa-apa berlaku, dia akan kehilangan nyawa. So dia akan lebih memikirkan tentang resiko yang berat untuk dia mengelak dari bertindak di luar kawalan untuk sekedar mendapatkan keseronokan sesaat sahaja. Ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi ish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Hiduplah kamu sesuka kamu. Mahu panjang umur, mahu sehat, mahu kemana, mahu travel, tapi ketahuilah satu hari kamu akan mati. Boleh jadi di tempat pembaringan, boleh jadi di pejabat, boleh jadi di surau, boleh jadi di tempat travel, boleh jadi di mana saja kita berada. Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Hiduplah kamu sesuka kamu, namun yakinlah kamu satu hari pasti akan mati. Demikian pesanan Jibril kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menghadapi kehidupan. Dan seseorang yang berpegang kepada prinsip seperti ini, hidupnya akan lebih tentram walaupun berhadapan dengan cabaran dan dugaan. Katanya, seseorang ketika ditanya, qaila li ba'dihim lima la taghtam? Kenapa kamu tidak stres? Kalau satu hari Sayyidina Hasan al-Basri lalu di hadapan orang tengah stres. Mahmum, mukanya nampak dia macam berpikir banyak. Kemudian dia dihampiri oleh Sayyidina Hasan al-Basri, ditanya, hal yanqusu minka min ajalika syai'un qad qaddarahu Allah? Adakah ajal kamu berkurang yang sudah ditentukan oleh Allah sehingga kamu stres karena memikirkan dekatnya ajal? Katanya tidak ada diubah. Yang tahu pun bila ketentuan ajal dia juga.
Wa hal yanqusu min rizqika syai'un qad katabahu Allah? Adakah rezeki kamu itu sudah dikurangkan oleh Allah setelah apa yang ditentukan oleh Allah? Katanya tidak. Adakah ada perubahan pada amal kamu yang sudah ditakdirkan juga oleh Allah? Katanya tidak. Kata Hasan Basri, fa'ala malham. Kalau begitu kamu stres pasal apa? Rezeki tak kurang, ajal pun tak dikurangkan, amal pun sudah ditentukan, lah kamu pikir stres pasal apa? Artinya, di dalam kita hidup ini, kita tidak punya kuasa untuk menentukan kita punya destiny. Nasib itu bukan kita. Bukan juga kita diperintahkan bergantung kepada nasib yang kita tak tahu. Kalau sudah ditentukan, oke lah. Awak tahu tak apa nasib awak? Tak tahu. Siapa yang tahu nasib kita, rezeki kita? Allah Ta'ala. Jangan campur tangan kerja Allah. Biar dia buat kerja, kita buat kerja. Dia berhak merubah. Kita tidak punya hak, tapi kita boleh berusaha dan merayu. Ya Allah, kalau saya ditentukan celaka, ubah jadi orang yang bahagia. Ya Allah, kalau ketentuan rezeki saya sukar dan sempit, kasih banyak saya punya rezeki, ya Allah. Ya Allah, kalau rezeki saya banyak, saya boleh jadi orang zalim, jauhkan kezalimannya, tapi rezekinya jangan kau kurangkan, ya Allah. Yang itu kita boleh minta. Bukan kita tentukan, bukan kita merubah. Dia saja yang boleh merubah. Jadi, jangan campur tangan kerja Allah untuk kita bergantung kepada ketentuan yang ditentukan oleh Allah yang kita tak tahu. Tetapi kita ikut apa yang aturan Allah sudah suruh kita untuk bekerja, berdoa, merayu, meminta, beramal, memohon kepada Allah yang terbaik yang kita inginkan. Yang kita inginkan bukan kita yang tentukan. Yang kita inginkan kita boleh merayu dan minta kepada Dia untuk diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hada berkenaan dengan alham. Naam. Wa qila li ba'dhum lima la tadam. Kenapa kamu tidak ada rasa stres dalam hidup ini? Okey Jo. Ada musibah masih boleh senyum lagi. Walaupun dalam keadaan sukar dalam ekonomi masih boleh ketawa, boleh bergurau, boleh joke lagi, tak stres. Kebanyakan sekarang orang yang berhadapan dengan situasi ekonomi, masalah kehidupan bermasalah, stres, pergi ke sekretari. Ya salam Allah. Sebagai seorang Muslim ada Tuhan yang kita boleh untuk berkaunseling dengan Dia, untuk bermunajat dengan Dia, untuk merendahkan kita punya badan, kita punya pikiran, kita punya perasaan kepada Dia, untuk kita mohon penawar, nasihat, petunjuk dari Allah Subhanahu Wa Taala, ubat penenang daripada zikir, bukan daripada pil yang kita perlu ambil. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah juga berbicara berkenaan dengan penyakit stres dan juga penyakit umum? Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, katanya alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Orang-orang beriman hatinya mesti tenang. Ketahuilah dengan zikir hati akan tenang. Mana boleh ada stres kalau hati tenang? Mana boleh akan ada banyak masalah dalam pikiran yang boleh mengubah iman kalau hati tenang. Bukan bermakna hati tenang tak ada masalah. Siapa orang lebih tenang hatinya daripada Rasulullah? Tak ada. Tapi beliau dilempar, disakiti, hartanya diambil, kemudian diperangi, macam-macam sejuta masalah dihadapi oleh beliau. Tapi tenang juga ketika berhadapan dengan masalah. Bukan bermakna tenang dalam hidup tidak ada masalah di dalamnya, tapi menetralkan masalah dengan ketenangan yang ada di dalam hati dan jiwa. Wa nada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Dengan berzikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, kami terima doa Nabi Yunus, wa najjaynahu minal gham, kami selamatkan dia daripada al-gham, daripada stres, berada dalam perut ikan sekian lama tak boleh bergerak dia dalam situ, diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
pergi, bukan pergi ke sakit, bukan pergi untuk counseling tapi dia bercounseling dengan Allah Subhanahu wa taala, bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala. Di mana dia bermunajat? Dalam perut ikan dia bermunajat dengan Allah taala. Kita kalau nak pergi sakit ini kita nak ambil kereta. Kalau tak ada kereta kita ambil Grab. Karena tahu addressnya di mana. So kita pergi, kita kena register, kita kena bayar duit. Dengan Rabbul Alamin Subhanahu wa taala, kita yang tentukan mau jumpa di mana. Hatta dalam perut ikan dasar laut pun boleh jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita yang tentukan meetingnya bila. Dengan cara apa, dengan bahasa apa. Free pun tak ada bayar. Bermunajat, bercounseling dengan Allah Subhanahu wa taala, penenang kepada hati dan jiwa. Hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sekali lagi katanya liyaqilla ma tafrah bihi yaqilla ma tahzan alaihi, bersedikit-sedikitlah, bersederhanalah atas apa yang kamu sukai daripada hal keduniaan, maka kamu akan bersedikit juga bersedih bila kehilangan keduniaan itu. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan bimbingan kepada kita untuk memahami rahasia dalam hidup, untuk sentiasa berada dalam keseimbangan. Amin Allahumma amin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.